tumira na rin. Ano na? Ano siya? Kamusta sa bahay mo? Ang galang. Okay naman. Okay lang, pagod nga lang. Okay lang. Sakto lang. Bago ka? Uy, tanggalan naman. Baris, Wala sabay pa ganun. kang baris. Ay, sabay ganun. Grabe naman yun. Grabe naman yun. Oo, hilabol. Doon. Hilabol Grabe ako, naman boss. yun. Naka-all white, naka-all white. Hilo ball daw siya eh. Pinatin yun. Ang bala, walang huli. Ano yan eh? Pinatin yung labo. Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return Wait to lang the ah. battle. Galos. Pinatin. Hilo ko. Ang dami. Diapers. Ay, puta, shockwave. Uy. Sorry. Shockwave pala to. Shockwave yan. Aray. Tagal pang patayin na ito. Naglalaroan Your ka. teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle. Nice one. Tukan, sinakit. Patay na yan. Patay. Bumaba.